ala sayyidina wa maulana Muhammadin khatimin nabiyyin wa imamil mursalin wa habibi rabbil alamin alaihin wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qad qala Allah azza wa jalla fi kitabihil a'la a'udzu billahi minasy syaithanir rajim ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi'idnihi wa sirajan munira. Wa qad qala an-nabi man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Wa qad man anfaqa dirhaman fi maulidin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam faka'annama anfaqa. Wa qad qala al-imam Syafi'i fi qawlihi man hayya'a ta'aman wa jama'a ikhwanan fi maulidin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ba'athahullahu yawmal qiyamati ma'as siddiqina wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu wa habibuhul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil walhamdulillahi rabbil. Pertama, mari kita sama-sama memuja dan memuji Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmah beriring salam Allah kita haturkan kehariban alam bi kalimatis sholati ala nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad barang bi kalimatis sholati ala nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hadratul mukarram wal mu'azzam wal muhtaram, para kiai, para guru, para masyayikh, para asatidz, para hujjaj, para tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, beserta tokoh janda muda. Aya sing janda muda minta siji panitia. Doakan oleh kita semua hadirin rahimakumullah, guru-guru kita semua, mudah-mudahan Allah terus memberikan kesehatan, keberkahan, ditambah-tambah manfaat ilmu untuk memimpin kita selaku umat terhadap Allah azza wa jalla. Amin ya Allah ya Rabbal. Bapak Kiai Camat, saya disebut nang Kiai Baila karena luar biasa mengutarakan bagaimana akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan, mudah-mudahan camat kita dipanjangkan umurnya oleh Allah azza wa jalla, diistiqomahkan di dalam ibadah biwasitatin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kepala pekon apa pekon? Pekon atau pekon? Pekon. Pekon. Kepala pekon Madaraya. Anu Gusti Babdi dihormati oge dimuliakeun Palurah Hampura. Para hadirin kaum muslimin wal hadirah kaum muslimah as'adakumullah.
Pagi hari ini dua perkara yang Allah titipkan ibu karena orang sadaya. Pertama, Allah titipkan kekuatan. Yang kedua, Allah titipkan kesempatan. Maka kekuatan dan kesempatan yang Allah titipkan terhadap diri kita masing-masing, itulah yang menjadikan kita semua dapat berkumpul dalam haflah mubarakah memperingati perayaan hari besar Islam, Maulid Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dengan tema meneladani akhlak Nabi untuk keselamatan dunia sampai akhirat. Maka kalau kita berbicara tentang akhlak baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, hadirin, tidak berhenti dalam ubudiyah secara vertikal maupun secara horizontal. Bagaimana Rasulullah satu saat dilempar oleh orang-orang kafir sekalipun, darahnya bercucuran, menetes, dan dijaga tetesan darah itu oleh Rasulullah agar darahnya tidak menetes ke publik. Maka ditanyakan pada waktu itu oleh malaikat Jibril alaihissalam, Muhammad, kenapa engkau tidak mengizinkan darahmu menetes ke bumi? Maka sahur Kanjeng Rasulullah, karena malaikat Jibril, andai kata darahku menetes, satu tetes saja menempel ke bumi, ke tanah, maka Allah pada hari ini juga Allah kiamatkan dan Allah musnahkan semua manusia pada hari ini. Kafir, hadirin rahimakumullah, ada yang wajib kita jaga. Kafir itu ada kafir harabi yang wajib kita perangi, ada kafir dhimmi yang wajib kita jaga. Kafir dhimmi malamun orang mendang awewe Cina, gelis demplon endah sah dinikah oleh orang muslim dengan catatan dan syarat seperti apa? Kafir dhimmi itu adalah orang di luar agama muslim yang ada di dalam negara Islam, ada di dalam lingkungan muslim, berdampingan hidupnya, bersosial seperti pada umumnya, tidak menyakiti hati dan tidak menyakiti zahiriyah. Maka kafir dhimmi tersebut wajib kita jaga keselamatannya oleh orang-orang muslim. Maka pada waktu itu Rasulullah menjaga keselamatan kafir dhimmi, bahkan kafir yang menyakiti baginda Rasulullah, Rasul mendoakan terhadap Allah supaya kafir itu diberikan hidayah dan taufik oleh Allah Azza wa Jalla. Maka jika camat tadi menjelaskan terhadap kita bahwa akhlak Rasulullah yang pertama adalah keikhlasan, yang kedua adalah ketawakalan, keyakinan, ketauhidan, maka sesungguhnya dua fondasi ini, hadirin, antara ikhlas dan tawakal atau ibad, itu adalah penentu sah dan tidaknya ibadah seseorang terhadap Allah Azza wa Jalla. Saya sambil berdiri 10 menit. Iman, kemudian ikhlas. Kita tanyakan terhadap jenderal tasawuf bernama Muhyiddin, memiliki satu laqab bernama Abdul Qadir, memiliki nama kunyah bernama Al-Jailani, dan masyhur kita sebut sebagai Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Abdul Qadir Al-Jailani, Tuan Syekh, adalah Sultanul Aulia, rajanya para wali, jenderalnya ahli tasawuf, yang menjelaskan bagaimana syarat sah dan tidaknya ibadah seseorang terhadap Allah Azza wa Jalla. Salat kita, punten ibu, salat kita yang kita lakukan setiap hari, unggal poe orang sujud ke Allah,
pengajian kita tiap waktu kita hadiri. Ibu-ibu dalam satu minggu ada 4-5 majelis yang dihadiri. Sanajan kiai na ceramah, ibu-ibu nama di pinggir majelis betis jambu, tapi ngaji memang nama abring-abringnya. Pengajian yang dihadiri satu minggu 4 kali pun dan belum tentu itu disebut ibadah oleh Allah Azza wa Jalla. Sholat yang kita lakukan setiap waktu belum tentu sholat itu diakui oleh agama. Zakat yang kita keluarkan setiap tahun, zakat yang kita keluarkan setiap bulan, belum tentu zakat itu mampu menyelamatkan kita di akhirat. Maka Sultanul Aulia menjelaskan terhadap kita bahwa asasul a'mali tauhid wal ikhlas. Dikutip dan dijelaskan di dalam satu madrasah, kemudian ditulis dan dimaktubkan, dimushafkan oleh Sayyid Syekh Abdul Qadir, diberi nama penjelasan tasawuf itu dengan kitab Fathur Rabbani. Maka di dalam kitab Fathur Rabbani, Sayyid Syekh Abdul Qadir Al-Jailani menjelaskan bahwa fondasi ibadah wajib didasari 2 perkara. Pertama, sesuai tadi Bapak Camat menyampaikan, satu adalah nilai keikhlasan, yang kedua adalah wajib memiliki nilai ketauhidan. Nilai keikhlasan itu nilai seperti apa? Inilah akhlak baginda Rasulullah. Nilai keikhlasan itu adalah mereka yang beribadah tidak mengharapkan sesuatu dari makhluk dan dari Allah sekalipun. Mereka beribadah tidak menginginkan untuk dimasukkan terhadap surga. Mereka beribadah tidak dikarenakan takut terhadap neraka. Mereka sujud terhadap Allah hanya semata-mata karena Allah memerintahkan di dalam Al-Quran untuk bersujud terhadapnya. Itulah nilai keikhlasan sejati seorang hamba terhadap Allah Azza wa Jalla, dan itu pula yang diajarkan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian nilai yang kedua adalah nilai ketauhidan. Nilai ketauhidan itu wahidil haqqa azza wa jalla hatta la yabqa fi qalbika misqalu dzarrah. Tunggalkan Allah sampai di dalam hati kita tidak ada satu butir apapun kecuali Allah azza wa jalla. Andai kata hari ini, pagi ini, wari ya ibu ngerti kan bahasa Sunda, ngerti sebagian ngerti, sebagian salah ngapain. Poe iya detik ayeuna, andai kata di dalam hati kita memikirkan Allah, kemudian selain Allah kita pikirkan Bang Emok. Bang Emoknya Bang Emok, Bang Mekar ya, anu garpo lagi handai kumpul sumpah Bang Emok. Eta tak lamun teu bayar ngajual sawah, teu bayar ngajual kebon, eta tak. Kalau di dalam hati kita memikirkan Allah, di dalam hati kita memikirkan bagaimana caranya kita usul terhadap Allah, sampai terhadap Allah, bagaimana di dalam hati kita agar kita disolehkan oleh Allah. Selain daripada itu kita memikirkan perkara selain daripada agama, maka orang tersebut tidak disebut orang yang bertauhid, dan nilai ketakwaan dan keimanannya tidak disahkan dan ditolak oleh Allah Azza wa Jalla. Maka ikhlas, tauhid itu wajib ditanamkan di dalam hati kita masing-masing sesuai akhlak baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi lamun panitia nanyakan aku kumaha carana selamat di dunia jeung di akhirat, ini adalah kalimat kalau kita kupas secara mantik balaghah adalah mukaddimah sughra dan kubra. Jawaban itu ada di dalam pertanyaan. Kumaha supaya selamat dunia jeung akhirat? Aku teladani akhlak Nabi. Apa di antaranya? 2 perkara
yang menjadikan ibadah orang kabehan ieu sah di mata Allah. Satu, ikhlas, anu kedua memiliki nilai keimanan ke Allah azza wajalla. Jadi lamun dina hate orang mikiran Bang Emok, dina hate orang mikiran salaki tukang ngarokok telok pagawe ngahideun goreng di pikiran bedina hate aing kaduhung amat baheula kawin jeung si eta atuh kumaha teteh baheula bogoh kana manehna. Ieu salaki aing hideung amat syukuran bae boga salaki hideung teh. Kurang syukurna jalma hideung mah lamun ngariung make pakaian hideung, calana hideung, peci hideung, make besek manehna nyinjing besek dalapan ge moal katempo ku batur. Dalam mata juri kita ketempo ku batur saja. Syukur begitu. Baik hadirin rahimakumullah, maka nilai dua ini yang terlupakan sebetulnya di dalam kajian-kajian muslim era 2023. Kita menjadikan santri-santri orang kabehan paling bantar kiai magahan santri sampai bisa maca kitab diluluskan. Jadi tes kumanena kumaha iman ke Allah, nah bagaimana sujud terhadap Allah, bagaimana meneladani akhlak baginda Rasulullah, eta teka tempok jeung teka tek uku para kiai jeung ustaz zaman ayeuna. Tapi syukur dulu sanajan bari kitu ge aya keneh pasantren yang masih berdiri pada tahun 2023, khususnya pondok-pondok pesantren salafi yang mengidam erat referensi kitab kuning yang dicatat oleh para ulama, dan itu nilai keaslian agama tercatat di dalam kitab kuning. Oleh karenanya Syekh Ibrahim bin Ismail, ibu bapak Syekh Ibrahim bin Ismail, bu ibu sudah kiai Syekh Ibrahim bin Ismail kenal karena Ibrahim kenal lain Ibrahim tukang beas. Syekh Ibrahim bin Ismail punten dia ya son rada ageun dan sudah serah ya 5 menit beak suara jeung dagusuk eueuh ya kalambung. Saya membatalkan 2 acara Pak Camat kemarin pagi isi dirangkas, dan hari ini sebetulnya ada acara di Pandeglang. Bulantaran ini diperkosa Kumang Acung Bang Samsul tuh bae manehna titah ka dieu bae akhirna nurut teh nyaho nek dibere naon kok minta curut teh dibere kumaha kalah mesen rokok banten imang ngarugikeun imah panitia nu ya cebulan. Para hadirin rahimakumullah, kata Syekh Ibrahim bin Ismail, tangan entah kagarakna. Kata Syekh Ibrahim bin Ismail di dalam karangan kitabnya mengatakan, alaikum bil atiqi wa iyyakum wal muhadditsah. Urang kabehan sakolong dunia harus takut dan wajib mendalami ilmu agama atik, ilmu agama salafi, ilmu agama kitab kuning yang masih asli, wa iyyakum wal muhadditsat, dan wajib bagi umat muslim dan muslimat harus mentakuti ilmu-ilmu yang baru yang referensinya tidak jelas, imamnya tidak jelas, pengarang kitabnya sahabat matwakeun hukum sabisana. Waduh, eta zaman gua gitu Pak. Masantren can pernah ngaji telok, ibadah telok, nyen hukumna kumaha contoh ya dengan tik puasa mah cukup ku hate, dengan tik ngaji mah cukup pakai hate, dengan tik sholat tidak penting dan tidak perlu dilakukan, yang penting itu hati. Ngabudeg eta zaman gua nyaho ngabudeg nyaho teu nyaho los bodolos lah ngomideg cik Pandeglang dia
ya wal figur zaman kuari orang-orang yang seperti itu. Maka loba kuari ustadna ustad palsu, kata Buya Muhtadi Pandeglang. Kiai palsu banyak. Di zaman 2023 mereka menyebarkan faham-faham di luar faham ulama mujtahid mutlak. Mereka menyebarkan faham yang bertentangan dengan ulama-ulama fatwa. Banyak. Di antaranya adalah kasus seperti tadi. Tidak perlu berpuasa, tidak perlu sholat, tidak perlu haji, tidak perlu ngaji. Yang penting niat di dalam hati. Maka jawab kurang, pengantik nyatu ya deh. Yang penting niat. Berapa lapar? Niat aing nyatu, niat aing dahar, niat aing madang, niat aing babadok. Tak keluar bahasa Pandeglang. Bodolos. Salis Madion. Memang itu Pandeglang. Babadok belen orang Pandeglang. Babadok tangkurak namanya Pandeglang itu. Sampai mana cerita? Eta jeung aya parawan ngalewat tah. Dibikin henteu ngaliwat bae enak kayak wajah. Tapi kita dulu. Geus sudah hahaha begilah. Jadi banyak orang-orang yang paham seperti itu. Loba orang-orang yang menyebarkan paham seperti itu. Kunaon etalah muhaddisat, itulah ilmu baru yang diciptakan oleh orang-orang akhir zaman yang tidak menyesuaikan dengan ijtihad para ulama, dengan fatwanya para ulama, dan yang mempertahankan fatwa dan ijtihad secara murni pada tahun 2023. Pendidikan formal dan non formal ayat di pondok-pondok salafi. Memang jadi pondok salafi, jadi santri salafi eta ibu ruwet jasa. Urang ngasupkeun anak ka pasantren karunya jasa. Karunya nempo anak deuleu. Daharna geus eta mah deuleu jengkrak doang. Intip doang, intip urut berbeting subuh lapar dikrok ku manehna. Tidak. Aya tai foto klos dikrok bae manehna. Aya tai bebek klos dikrok bae manehna. Dibuatkeun kana nampan pleng bae nampan ka kolong kopo. Da gisupna sore masak deui dicokot teh bae. Dilap kucek teh make sabun-sabun acan. Ya suku bus daur. Ajak ibu-ibu, kalau kita melihat anak makan di pondok-pondok salafi, aya rasa karunya, aya rasa eta karunya bahasa Indonesia. Oh, aya kasihan. Oh, bulan geus tepol teu ngomong bahasa Indonesia. 2019, Ibu, saya itu berhenti menjadi pengajar di 4 universitas. Jadi kieu kula dosen baheula. Kita percaya 2019 cek guru pasantren kita eureun, maka eureun jadi papadina boga gaji ngarokot eureun daharna ge di KFC teh lamun dibacana kefeks teh tah daharna di dinya bae eta 2019 mang eureun atuh daharna jeung santri jeung tai bebek tadi teh waduh di antara waktu 2019 itu percaya bahasa Inggris atau jago, bahasa Arab atau bugana, bahasa Sunda makomu, bahasa Indonesia sapa poe ngajar, tapi gua mah pengadeu nan kana bahasa Inggris marada inget itu. Good morning, selamat pagi, ya, good job, ya, nanti good job ya, nanti good job, good job. Good morning, selamat pagi. Good afternoon, selamat dohor. Good night, selamat isya. Selamat molor, selamat hes. Selamat pepoekan, gak gitu. Bujubar, selamat ngojai. Gudai, selamat ngopi. Gudik, selamat musik. Ya. Ingat kene, ingat kene.
bahasa Inggris 2019 urut ngurusan salafi sampai ke ayeuna pacaman. Alhamdulillah berkat ngurusan salafi ngarokok deh rokok hese jasa. Tapi lantaran iya amanat guru, amanat orang tua, banyak yang memberikan nasihat 2019, maka santri harus kembali ke pondok-pondok pesantren. Santri harus mengajarkan ilmu yang telah didapat di pondok pesantren sebagai syukur terhadap Allah. Maka abdi balik ke pesantren make sarung dari bari bolong. Nut tadinya make celana make sarung, nut tadina mang make sepatu herang teh isuk-isuk doang mengacung teh ya. Atuh gua di masa sepatuna geus soek sagala, sabelah dibawa berit, sabelah soek. Kamarin teh kondangan yang sepatu tinggal sabelah. Susah amat ya jadi salafi. Tantangannya memang luar biasa di salafi. Santri-santrina tantangannya luar biasa ini Bapak. Maka jangan pernah gentar orang masantren gen anak di pondok-pondok salafi, karena pertama pondok salafi adalah pondok pesantren yang mempertahankan ilmu apik. Yang kedua, kata ulama la yanalul ilma illa bimudillin, tidak pernah seseorang akan mendapatkan ilmu agama illa bimudillin kecuali ditempuh oleh proses yang menyakitkan dan menyedihkan. Benar Pak? Wajar lah itu masalah piyo cocok baik. Ini salafi maknya terbuka sabun netnya sehanya wa sabun karena sempak-sempak ya geus barokah be sabun terboga nek dahar terboga beas nek ngarokok mulungan puntung urut terbeuting teh di pulungan deui kumaha dibubur kaca SMS isuk-isuk diputuskeun ku kabogoh kemok aku dia teh nyeri hidup di pondok pesantren salafi eta nyeri. Saya merasakan 19 tahun 8 bulan hidup di pondok pesantren. Di umur 8 tahun ibu abdi ya, di umur 8 tahun sampai ke 8 bulan deui arek nikah keluar pondok pesantren. 18 tahun 8 bulan hidup di pondok pesantren dan belum pernah hidup di pondok-pondok modern. Anu dicucikeun teh anu teu ngantik masak teh nek dahar manehna mah langsung ngahuap bae teu boga duit langsung nelpon bae kana indungna mak teu boga duit aing ge puguh teu boga duit ye Bang Emok nya sore lagi jual beas mah dijual beas eueuh beas kokolor abah mah jual dijual jeung kokolor bapak makan tinggal makan bapak ge atuh geus aya nu nyeusuhkeun pondok-pondok modern menjaga hebat luar biasa memang. Tapi tantangan pondok pesantren salafi wajar Allah lebih banyak menitipkan ilmu-ilmu agama, wajar Allah lebih banyak menitipkan akhlak, wajar jikalau Allah lebih banyak menitipkan ketakwaan dan kezuhudan terhadap santri-santri salafi. Dan rata-ratana eta mang santri salafi mah biasana cara di kiai asa dibela dari aku aing ieu bayar dah kenanya awas deh gue teh bayar dan jadah tuh itu pokoknya pesantren makanya bareng satukan ibu Indonesia baru 130 tahun ditinggalkan oleh mufti Haramain Mekah dan Madinah. Dunia terakhir memiliki mufti untuk ilmu agama Syekh Nawawi Al-Bantani Al-Jawi urang Serang Kanara. Halna baru 130 tahun. 130 tahun kita ditinggalkan oleh mufti Haramain, oleh satu ulama besar negara kita, Lampung, Banten, Serang, Nusantara,
Indonesia 2023 kita sulit untuk mencari pemuda dan pemudi yang lihai untuk membaca kitab kuning 2023. Bisa jadi 130 tahun yang akan datang orang hesek nyangan pemuda jeung pemudi anu bisa maca Quran acan, lamun orang ieu kabehan tidak paham dan tidak memperhatikan tentang bagaimana merosotnya ilmu agama tahun 2023. Maka salah satu cara untuk meningkatkan kualitas ilmu agama, anak boga 17 asupkeun ka pesantren. Ieu mah boga anak genep. Ieu bener. Kita lamun aya mah bir. Aya bir. HM dah ya. Ditambah amplopnya. Harewasan amplop nang ke ditambahan kemana? Atau cocok. Pemajikan senang datang ke imam. Jadi hai orang baperengan kudu sadar, kita semua wajib sadar bahwa kualitas agama kita, kualitas Islam tentang keilmuan agama sudah merosot. Maka salah satu cara untuk meningkatkan kualitas keilmuan agama, masukkan anak-anak kita ke pondok-pondok pesantren. Tidak di salafi, di modern tenanawan. Yang penting mah ngaji. Karena 2023 itu di Serang, di Pandeglang, di mana baik di belah itu nyebrang. Anak-anak kecil yang sudah masuk kelas 1 SMP, eta geus eureunnan ngaji Quran ba'da maghrib ya. Dulu orang-orang tua kita anu ayeuna umur 70, 80, 90 walaupun tidak pernah mengenyam dan nanganda makan bangku sekolah kalau kita bahasanya jauh tidak pernah mengenyam bangku sekolah, can pernah ngadahar bangku sekolah, sahaja pernah ngadahar bangku sekolah ya tuas ayang lombong eta umur 80 tahun yang masih hidup di zaman ayeuna dites maca Quran mah tajwidna, tartilna, makharijul hurufna eta endah dibandingkan dengan anak kita yang umur 20, 22, 23, 25 tahun zaman 2023 kalah dengan orang-orang tua yang dulu tidak pernah sekolah, pernah kuliah, tapi coba punten ieu mah lain ngarendahkeun jalma nu kuliah. Abdi ge kuliah S1, S2 pendidikan agama ulah bantar-bantar ulah di kitab maca kitab koneng, di kitab maca Quran baik itu kalah makharijul huruf dan hukum tajwidnya oleh orang-orang tua dulu. Dengan sebabnya karena mereka tidak akan pernah berhenti membaca Al-Quran sampai kakawin. Lamun geus kawin bae pindah lembur kakara-kara eta ngaji ba'da maghrib dia. Tapi zaman ayeuna mah asup ka SMP kalau tidak masuk ke pondok pesantren maka eta eueuh teu ngaji deui. Akhirna indungna maot, bapakna maot, anakna 17 teu bisa ngaji kabeh, can pernah masuk ke pesantren, sakolahna ge manehna maka umum bae, belajar matematika bae, hitung-hitungan bae, doang nama teu tagang meureunna. Bapakna paeh, kumaha ieu bapak dia paeh? Paeh, heuh, geus teu geus kolot, atuh lajeng sanu mandian. Anak-anak 25 tahun ayeuna tidak bisa memandikan jenazah, tidak bisa menyolatkan jenazah, tidak bisa mengkafani jenazah, tidak paham bagaimana
ngubur jenazah. Pan ngubur jenazah eta atun teu sakama-kama. Ieu mah ngubur jenazah tan kumaha kiblatna geus tuturutan bae tatanggana jata tanggana ge ieu rada miring ka ditu. Palebah dipandong ku santri anu ngarti ilmu falak dipandong makbarohna ngahareup ka Amerika gorengan. Waduh, kulantaran santrina teu ngaji ilmu falakiyah. Lamun urang boga anak 17 eueuh nu masantren bisa jadi urang kabehan ieu dipandian dibawa ka cai gede kalebak ka dieu. Cai nana dengaranna? Hah? Isetim? Mbah teh setim ge mbah, bro. Bapak kuliah dia bae kumaha pandiana setim bae geus ngeuceuh. Amplok kulit bantur aki-aki di setim. Pugu manehna mah naik motor bae ge. Ieu da yo. Kulit nang geus ngageber-geber pugu mah, doang nek coplok. Aduh ibu-ibu. Cek tadi ya. Jadi dua perkara itu. Geus baliknya terlalu panjang dah mah 5 menit deui bae urang anggeus. Dacan ngejo-ngejo acan ieu, can nyangu. Kadar ieu besa laki lapar. Jadi eta teh dua perkara yang harus kita tanami di dalam kehidupan supaya ibadah urang sah, karena kata Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailan, "Faman tauhid wal ikhlas la amalalah." Barang siapa yang tak memiliki nilai keikhlasan, nilai ketauhidan, la amalahu, maka semua ibadahnya itu sia-sia. Sanajan sujud tarangna sampai hidung, bahkan kabeh sawak hidung. Bang nama indungna baheula keur ngidamna ngidam kumbili jadi hidung kabeh. Tarangna sampai hidung, sampai menghitam keningnya sujud ke Allah. Sujudnya tidak akan pernah diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Salatnya tidak akan pernah diterima oleh Allah Azza wa Jalla, karena tidak memiliki tauhid dan keikhlasan sebagai akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ayeuna ye kulantaran urang mah salatna tadi teh ajak-ajakan salat mah salat hate ka mana-mana. Cek Imam Al-Ghazali mah salat anu kitu layak turuna hal qalbu wa hiya ilal uqubati asra'u. Salat yang tidak dihadirkan Allah di dalam hatinya, salat ingat ka mana? Salat ingat kana motor, salat ingat kana gabah keur dipoe, salat ingat kana anak, salat ingat kana incuk. Wahia ilal uqubati asra, maka salat yang seperti itu mempercepat siksa Allah Azza wa Jalla terhadap dia yang salat. Jadi semakin manehna rajin salat, semakin siksa Allah eta sepet datang kana maneh. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, lamun urang ingat cerita baginda Rasulullah, bagaimana Rasulullah menanamkan nilai ketauhidan dan nilai keikhlasan terhadap para sahabat-sahabat baginda Rasul. Urang mah eueuh nanaonan, kiwari urang ibu-ibu nu diburi, ibu-ibu nu dihareup, bapak-bapak nu di tengah kuari malalikir badina otakna hoonya. Ja salat kitu eta ternyata wah pahalaan. Laju salat anu mana? Salat yang mana yang kita akan bawa setelah kita meninggal dunia? Zakat yang mana yang akan kita bawa setelah kita dipanggil oleh Allah Azza wa Jalla? Ngaji anu mana dia nang santri dibepek dah poin-poin. Ngaji anu mana anu bakal kurang dibawa ke Allah Azza wa Jalla? Andai kata ternyoret kita ingat kasih sarwiti SMS na tadi teh ya jamutuskeun. Andai urang keur salat inget kana bang emak can dibayar. Andai urang keur zakat aya rasa heman tina hate, mending keneh meuli motor beat daripada meuli zakat. Nya motor beat, motor Honda beat teh ya baturna secoopi tah.
Jadi batur nasi cobi si beat motor ustad ya. Motor na bayat, mobilna barimun, terus ustad ya berarti. Jadi kamu ustad cerita, mang, lamun hayang jadi kiai nges meuli motor beat, nges gedenan ke, meuli karimun, mulia bae tam. Doang ngaran soleh, ibu-ibu pan hayang jadi soleh jeung soleha, hayang boga salaki soleh, atau ngaranan soleh. Aya rumah tangga mah hayang sakinah mawadah warohmah, hayang adem, hayang rumah tangga hayang adem, asup ka kulkas kabeh adem dia ngirisan bisa jadi tadi kulkas mereka. Ibu-ibu mayangenahan yuk ayo nu barang dahar bae di tadi ya, ayah jambu membetis jambu, ibu-ibu mah beneran. Karena saya itu tidak punya majelis perempuan, karena pernah di Pandeglang ngaji kiai abdi bang, digigir masjid mah ibu-ibu betis jambu saja. Waduh, eta ibu-ibu pan ngaji ngabring alabatan bapak-bapak, lamun bapak-bapak mas satu desa paling gak aya 100, ibu-ibu mah bisa 400-500an hadir. Luar biasa abring-abringan ibu-ibu mah. Bawa tas biasa, tas di jerona jeruk salak kue di jerona ta biasa masukin jeung saha cing mak eta mawa salak jeung incu, padahal incuna atuh aya di Jakarta keur bagawe jeung incu itu teh gitu karena seragam deh nya. Ima uyuhan di dia di Pandeglang mah eta seragam pengajian macam-macam sampai salakina bingung boga hutang seragam Al Hidayah pengajian Majelis Taklim Al Hidayah 4 tahun can lunas Nuseri eta berarti boga hutang kabade jeung kugula ieu boga hutang mah beungeut ge terus hutang macam-macam ayat hidayah warna hejo, ayat muhajirin iya hejo deui teu salakina iya hejo deui beda ka kamari mah hejo na hejo leho, kuari mah hejo na hejo teh kebo. Kada hejo bae ibu-ibu bener anu da iya mah hejo na hejo leho cenah, hejo na mah hejo muda manguna, iya mah hejo na hejo tua dong teh kebo. Tapi dah kudu dibeli baik 4 tahun tapi nanti lunas, bahkan yang dipakai gua digeh dong seragam ayat anu can lunas aya. Tak jadi yuk orang babarengan sadar babarengan orang belajar hidup, belajar menata hidup, mumpung orang masih keneh diberi kesempatan ku Allah hidup di alam dunia ibu, mumpung orang tabehan masih diberikan kekuatan dan kesempatan oleh Allah untuk hidup di alam dunia, karena orang-orang yang sudah meninggal di alam barzah, di alam kubur, sebanyak apapun mereka berzikir, seikhlas apapun mereka memuji Allah, sehebat apapun mereka sujud terhadap Allah, maka ibadah orang-orang yang telah meninggal tidak akan pernah dijadikan pahala dan istighfarnya tidak akan pernah sebagai penghapus dosa. Aing poho bae lah mun bahasa Indonesia. Iya. Ya. Kula nginum heula. Nek diizinan nek henteu kudu nginum ieu. Kacamat hapunten. Oh bener, aing titah nginum beda macam dibere dahar henteu. Aku asup angin nih momol kebal. Tadi titah nginum diberi cidugan saya kalapa. Tidak titah nginum bebek opat nginum. Waduh, diberi dahar henteu. Yang zaman corona titah kokobok teh babacakan henteu. Nah musim corona keneh kitu ieu mah di lembur dia. Terus ya terus. Capek dah yang terus-terusan baik aja. Aku menang nggak ada yang mah hahaha. Aing mah celangap.
Gering pasnya balik dede kepentingan kanginan be kanginan angin laut ya dibuka amplopnya 2 juta atau pakai berobat isuk-isuk ngising mengseret kabeh aku dokter amplop aing aco aing rugi bayi mah nyapu senaloba yo tadi lah yuk belajar orang belajar ikhlas jeung iman wajib ditanamkan di dalam hati kita. Kumaha carana eta pacamat supaya Allah menitipkan iman dan menitipkan ikhlas. Ja ikhlas jeung iman eta boga Allah. Bagaimana caranya supaya Allah mempercayai kita untuk dititipi 2 nilai yang luar biasa eta? Maka itu ada satu doa yang diajarkan oleh Sayyid Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nek dibaca bareng dek hayangnya supaya maut aku Allah dimudahkan hayang supaya tereh maut hayang nanti sorry ada lagi situ satu doa nama baca doa Tuan Syekh iya dina kitab Fathur Rabbani disita apal rekam bacanya bareng Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ushulna bima'rifatika wa bi'ibadatika wa a'inna bima'rifatika wa bihusni ibadatika wa nabbihna min naumil ghafilina angka al jahilina bika amin. Nah eta doana lamun cek Tuan Syekh tina Fathur Rabbani eta bah cek Tuan Syekh lamun eta doa dibaca ba'da asar samemeh maghrib maka yakin eta manusia bakal dititipi ku Allah nilai iman jeung nilai ikhlas sebelum Allah nyabut nyawa karena eta manusia. Jadi moal waka dicabut nyawa itu seseorang kalau Allah belum menilai orang itu soleh dan solehah maka baca ba'da asar sebelum maghrib nek jam 4 endah nek jam 5 endah doa anak nu tadi teh nu teu apal teh kudu lamun dites ya apal adi berapa nek diulang-ulang bae 2 jam ya atuh 2 jam kita diulang-ulang bae atuh bae soleh teh bae gitu maka apal kan ibu 2 nilai keikhlasan. Tapi antara eta amaliyah anu bisa ngelebur karena dosa, amaliyah yang bisa melebur terhadap dosa-dosa manusia dan menghadirkan syafaat baginda Rasulullah adalah merayakan acara maulid baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi walaupun banyak orang yang mengharamkan maulid, banyak orang yang membid'ahkan acara maulid, jawab ku santri bisa ngejawab aing ku mau buat jadi Syekh Nawawi Tanara Al-Bantani tina kitabna ipis kitabna 4.000 ada di Yusud terus ngaji hah terus pasaran gitu pasaran burung karanda tapi nyaman azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Barang siapa yang memeriahkan acara maulid baginda Rasulullah, yang memeriahkan acara maulidku, yang memeriahkan hari kelahiranku kata Rasul, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, maka esok di hari kiamat aku sebagai penjamin dia di hadapan Allah supaya dia selamat di mahsyar. Kunaon kudu selamat di mahsyar eta di mahsyar horengan urang rek ngantri ditimbang jadi hisab
bukan 1-2 hari, 1 bulan, 2 bulan, 1-2 tahun, ribuan tahun orang ngantri untuk ditimbang nasibnya mau dibawa kemana, apakah dimasukkan terhadap neraka ataukah dimasukkan terhadap surga. Aya anu ngantri ribuan tahun. Sementara di mahsyar eta matahari, ibu bapak, matahari Allah simpan di atas kepala kita hanya 1 tumbak, perkiraan ngan 1,5 meter mata poe tina sirah kurang. Ayeuna bae Allah nyimpen mata poe tina nasoih ya, eta ku Allah disimpen matahari dina langit anu kadua, bulan ku Allah disimpen dina langit anu kaopat. Lumentang cahaya bulan lebih redup daripada cahayanya matahari, sabab matahari mah lebih dekat terhadap bumi. Itu lah ceritanya cenah kita tuh. Atau jangan pernah kan apa poe lupa hingga itu. Eta 1 tombak 1,5 meter di atas kepala kita, orang menjerit, orang kesakitan, melepuh semua badan. Oh, alabatan santri kubrut, alabatan santri salapin kubrut, dalam jadah yang kadel ku aing eta. Memang kubrut mah eta mah teu dituna. Eta mah syarat jadi kiai geus kubrut. Eta yakin kana kiai-kiai kana abah-abah. Kana kasepuhan manehna pasti pernah kubrut mah ulah. Ulah mah henteu. Teu nyaho. Eta melepuh, ibu melepuh eta urang di mahsyar. Sehingga ada seseorang yang berkata terhadap Allah, ya Allah, kunaon iya abdi can diasupkeun ka neraka, jata icih mah teh icih Gusti, hae teh icih manehna pandele teh, manehna geus diasupkeun ka neraka, geus diangkat deui ka surga, tapi kenapa kami belum dimasukkan, jangankan ke surga, ke neraka pun ku Allah dipending. Tadi pending segalanya hoannya. Wallah dijawaban eta ku Allah jalma nu can dihisab-hisab teh sabab anjeun ngalakukeun 3 perkara di alam dunia, di antarana tangguru suratan fid dunya, anjeun tukang nontonan gambar artis di dunia. Nah, dia tiktokan bae santri haram ya tuh badai itu aja tiktokan karena nini gue nonton HP na Android, diajak pengajian besar teh senang ngajak pengajian tuh mungkin nyusul baik majelisna baru Sherlock baik cek main ini umur 60 tahun hayang Sherlock segala. Wah, etapan tiap hari, tiap detik, tiap malam urang ieu kabehan tukang nonton TV. Bahkan malam Jumat nek yasinan pengajian satungtung ikatan cinta can bersambung mah urang moal lempang ka majelis taklim. Jaka agok neuleuh si Rena keur diculik, neuleuh si Elsa keur hilang ingatan. Ieu salaki si Elsa ku jahat-jahat teuing kana Mamah Rosa. Muju si Aldebaran aing najis nya atuh cenah eta ge sabab TV di mah kula mah benang bulu tuh kamari teh musim hujan bulan kamari tas lebaran jebret bae petir atuh rusak TV-na, atuh teu bisa neuleuh si Andin almarhumah, mudah-mudahan langsung surga tas si Andinnya. Si Andin tak beneran. Orang tukang nontonan surah kudu ditebus ibu. 1 kali nonton TV, 1 kali nonton gambar, 1 kali tiktokan. Nempo aurat awewe dina TV luar liwat anu iklan jasjus iklan ukararia ya bangsa awewe gerulis teh. Teu ditempo jaheman, ditempo jayepi bahayaeun. Kudu ditebus 7.000 tahun ngerebek di jero neraka. Hitung urangnya
sapoe sekali nonton TV 7.000 tahun dikali sabulan 30 7.000 dikali 30 210.000 tahun kira karek sabulan barang nonton TV nanti umur kelas 4 SD sampai kakuari sabaraha miliar tahun dosa nonton TV baik kudu ditebus pijero raka lama dosa tukang ninggalkan sholat cegukan lain terak cegukan candahar hari terak masuk ke sabaraha miliar tahun kita harus menebus dosa bekas nonton TV di hadapan Allah ini neraka. Masya Allah, insan dosa meninggalkan sholat. Bahkan berapa kali kita meninggalkan sholat pun kurang bohong. Di umur balik sampai ke ayeuna berapa ratus berapa puluh sholat fardu yang telah Allah wajibkan kemudian kita tinggalkan. Sholat subuh jam 8 eta guyuhan. Sholat subuh jam 8 yuk bemanehna ih dulu make sepion cek mitohana ari santri mah hebat manehna mangara raji ya. Bahkan doa kunut kupang pendek na menurut madhab Imam Syafi'i Allahumma firli ya ghafur sah doa kunutna ngomong Allahumma firli ya ghafur ke tina naon tina kitab Tausyih sarah tina Fathul Qorib anu dikarang ku Syekh Nawawi Al-Bantani Allahumma fil yaqub nu mantak urut masantren mah salat subuh na terok ieu lamun kabeurang jam 8 karena gudang gurinjal mantan santri pernah masantren salat subuh isin kami toha jam 8 entek ieu sami Allah liman Allah mafil yaqub bari lalaunan eta ge langsung sujud Allahu akbar cek mitohana po pangaruh boga minantu santri rajin cenah salat duhana perintang kurang eta salat subuh kabeurang kan kulantaran baheula ngaji henteu Allahumma hdini fiman hadait bisi ka pendak kumitoha manehna mah disingkat Allahumma fi ya Allahu akbar teh bisa eta paedah ngaji eta lumayan kituna sanajan di pasantren baheula darareunkeun nyaho ngarti kana hukum santri mah lamun ngomong karena indung jeung bapak akhlakna luar biasa telok nyebut ngaran lamun ngomong karena kiai karena ustad karena guru-guruna telok manehna nyebut ngaran di Banten di Lampung di Indonesia Nusantara ieu akhlak santri mah luar biasa jangankan terhadap gurunya karena kotokna bae ge tungkul guruna ngalewat terungkul bororing guruna kotok guru ngalewat tungkul laju diudan pakai obat sakit salapi ya kan terengkel kabina-bina ngaji makanya ngaji yo anak-anak kurang supaya engke urang aya nu ngadoakeun supaya engke urang sanajan eta anak kurang disalafi tukang hees manehna mah kabina-bina burang jeung peuting hees bae sare jam 7 tawa jam 10 tas ngaji penting mudang mah jam 12 barang mudang ngadohor ada biasa gitu rapi cek ta'limul muta'allim ibu rahasia sukses rahasia kaya rahasia diberikan barokah dan manfaat ilmu dijelaskan di dalam ta'limul muta'allim mang ya tina pasal akhir anu teu apal teh kalimat nanti ayat 49 larangan Ibrahim bin Ismail terhadap santri dunia diantara anak itu fa'us sirajib nafasi niup lilin make nafas itu tak niup lilin dah selama ulang tahun tileuleut diajaran tiup lilinnya ditiup itu menjadikan seseorang tidak akan dititipi ilmu yang bermanfaat dan barokah oleh Allah dan tidak akan pernah dititipi hidup yang barokah dan manfaat baik di hadapan Allah dan di hadapan manusia
makana lamun niup lilin carana ulah ditiup make nafas kumaha dipuakan tiup lilinnya tiup donggeng mainnya parem kayak atau diumumkan sahan dek muat pang tiupkan ya kue tiup ditiup kurang make nafas daun make nafas teman patel muna. Kemudian sare naumun oryanan sare dilarang telanjang rapi santri mas sarena make sarung ulin make sarung nganjang make sarung kamu sholat pakai sarung pengajian pakai sarung setelah pengajian mau tidur pakai sarung jatuh pakai celana iya mana nama kan pakai sarung doang celana Allah pakai lap tukang lantren mah pakai sarung jam tilu tiris ngong gigil mana nak kedinginan sarungnya disingkap kuntiup ari awak kusnya tadi salimbutan ari jubur kemana-mana itu uniknya santri salafi ya gunanya mana tiap malam kadang-kadang ibu saya keliling karena kobong-kobong diintip nu ieu mah eunggeul teleponan bae halo lagi apa tangkurak dia cek mainnya jangan assalamualaikum makruh hebat santri salafi mah assalamualaikum lamun awewe assalamualaikum langsung didalilan salamur rajuli alal mar'ati syabati famakruhun salamnya seorang wanita yang bahenol terhadap laki-laki atau laki-laki memberikan uluk salam terhadap wanita yang masih muda famakruhun maka itu hukumnya makruh dan dibenci oleh agama. Maka santri mah telok assalamualaikum halo neng hari assalamualaikum itu hari teleponan unggal poe geblek taman pokok anak salam baik mengucapkan salam tahiyatul Islam penghargaan yang baik yang dilontarkan oleh Islam terhadap umat muslim dan muslimat dimakruhkan oleh agama andai kata salam itu diucapkan oleh laki-laki terhadap wanita yang masih muda salam dihindaran hari bobogohan diteruskan pan geblek ya jangan salah pita itu jika mana jing ya ngomong tadi teh pohon oh ini bohong jadi dua ya. Jadi pasantren ke tina hiji lembur etah wajib aya nu masantren ya Pak abdi mah mikiran gitu doang Pak tatkala kita meninggal kesepuhan pasti tidak akan hidup lama seperti Nabiullah Daud tidak seperti lama seperti Nabiullah Nuh alaihi salam umur orang mah paling bantar 70, 80, 90, 100 sudah jarang orang zaman sekarang berumur 100 tahun jarang di dalam satu kampung paling ada 1-2 orang rata-ratanya meninggal di usia 70-80 tahun itu termasuk umur yang panjang. Kemudian para kesepuhan yang berumur 70-80 yang mengerti akan tatanan agama dipanggil oleh Allah Azza wa Jalla. Kemudian hidup pemuda-pemudi di tahun 2023 di satu masyarakat yang tidak ada satupun yang pernah mondok, tidak ada satupun orang yang pernah hidup dan mengkaji ilmu agama di pondok pesantren. Lantas siapa yang akan meneruskan perjuangan orang-orang tua kita? Salat di masjid nunga imaman saha, taraweh nunga imaman saha, maca Quran anu ngajaran saha, lamun ieu geus kokolotan geus maot kafir. Bisa jadi ngaimaman maca surat Al-Haqqumut pindah kana wailul saja. Al-Haqqumut tagasur hatta zunantumul maqabirang kallan sawfa ta'lamuna summa kallan sawfa ta'lamuna kalla la yumbaganna fil hutamati wa ma adraka mal ipina surat setan tina Al-Haqqumut kana wailul kulantaran can pernah ngaji makana eta sedangkan kata Rasulullah jumlatu a'malil walad a'malul walid sebagian ibadah anak merupakan ibadah orang tua.
dan sebagian dosa anak yang dilakukan akan sampai terhadap orang tua. Jadi lamun pemuda orang boga indung boga bapak anu geus menghelaan orang maut, kemudian kita melakukan satu dosa di dunia, maka dosa tersebut akan disampaikan terhadap orang tua kita yang sudah meninggal dunia. Sebaliknya, apabila kita beribadah, maka pahalanya akan disampaikan terhadap orang tua kita yang sudah meninggal dunia. Etalah anu disebut doa anak anu soleh. Jadi setiap langkahnya menjadikan doa. Ayat satu kisah, terakhir satu kisah yang dikisahkan oleh para ulama bermimpi fil manam di dalam tempat tidurnya, ngimpi para bah mimpi eta ulama keur nongkrong bae diuk ya diuk cangkel meureun tadi langtung bae ulama eta diuk maneh nempokeun kuburan juri kabeh muka deuleun ieu mah jenazah juri jalma nu parae pan hareuneup deui keur naon jing rumpul. Pas ditempok ulama ditanya, ada satu orang tua yang tidak ikut berkumpul dengan orang-orang yang banyak itu. Ditanya, bah abah kunaon pemilu gaur, naon gaur masuk ke sana ke Lampung nak, oh rebutan. Abah kenapa tidak ikut rebutan dengan orang-orang yang banyak itu? Kan Lampung mah banyak orang ya, kita orang, kamu orang, saya orang, kami orang, kita orang-orang. Cek gula lira amat loba orang Lampung ya. Kenapa abah tidak ikut rebutan bersama orang-orang tersebut? Kata orang tua tadi, aku telah cukup dititipi nilai kebaikan oleh anakku yang sedang berjualan di pasar. Maka pagi harinya ulama tersebut langsung pergi ke pasar mencari pemuda titipan hasil mimpi tadi. Ditanya, ternyata ayah pemuda anu tukang kain. Ditempokeun bae anu teu ngarti ditempokeun di deuleu. Teu ngarti di deuleu. Dipolototan, teu ngarti dipolototan. Dilihat, dipandang, dilirik, diperhatikan. Tembok kunyem tanah dia eta basana sam kunyem deui bae. Kumat kamit diwirna kumat kamit ditanya ku ulama, ceng ari aceng iya kumat kamit bibirnya kenapa jadi dukun tanaon ya aceng? Baca kemanehna abah, saya sedang membaca Al-Quran yang aku persembahkan pahalanya terhadap orang tuaku yang sudah meninggal dunia. Luar biasa eta ulama bungah cerik balik deui ka imah pentingna sare ngimpi deui. Ari pas ngimpi nek dibejakeun eta kana jalma aki-aki nu kamari teh aki-aki milu gaur gori milu rebutan gori maka tincak sagala huluna. I aya nu menang elam, aya nu menang alif, pancek Syekh Sawi teh tina tafsir Sawi. Bahkan satu huruf di dalam Al-Quran itu bisa mengangkat satu orang di neraka dimasukkan terhadap surga. Jadi ayah nu menang elam dicangkol meureun juburna kita dibawa ka ditu ka surga. Pabareng kitu ditanya isuk-isukna ka pasar teh nek dibejakeun mungguh nama ku ulama tadi bahwa orang tua kamu tadi malam ikut rebutan doa Allahumma fir muslimina wal muslimat, Allahumma fir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Bejakeun tutup toko. Ditanya karena tetangga sebelahnya, bu, si anak pemuda yang kemarin dagang baju di toko ini kemana? Kata ibu samping tokona menjelaskan bahwa pemuda itu meninggal dunia kemarin sore. Tuh akhirna eta indung jeung bapana milu kahur doa jalma muslim anu isok unggal Jumat ya khotbah
Allahumma fil lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimatil ahya'i minhum wal amwat. Cek nu khatib dia. Ternyata doa itu dijadikan rebutan oleh orang-orang yang telah meninggal dunia, dan orang-orang yang berebut doa itu adalah mereka yang tidak dikirimi pahala oleh anak dan cucunya yang masih hidup di alam dunia. Maka urang kabehan mah kudu boga anak anu bisa ngiriman urang tatkala kita dipanggil oleh Allah Azza wa Jalla. Kita memiliki satu amaliyah yang terus mengalir yang diberikan oleh anak dan cucu kita nanti. Terakhir, urang doa ke Allah Azza wa Jalla, mudah-mudahan lewat perayaan Maulid Baginda Rasulullah semua menjadi syafaat sesuai perkataan Syekh Ma'ruf Al-Qurhi. Semua yang dihadirkan di acara Maulid eta kabeh pisurgaeun, salak pisurgaeun, jeruk pisurgaeun, kabeh ngadahar salak sababiah asup surga na acara Maulid ngadahar nang aya geus beak jeruk eta jeruk pisurgaeun ngan lamun hayang tereh ka surga da hayang poe ieu salakna dahar jeung cangkang-cangkangna jeung biji-bijina poe ieu ge asup ka maka surga. Jadi nggak mudah-mudah. Nah, perayaan agama insya Allah ya agung jadi syafaat, jadi kendaraan orang ke di mahsyar, teangan baik keluarga Barnung pekon Madaraya ke di mahsyar saking panasnya ingin kita berteduh maka teangan tenda anu kieu anu terpal biru bari soek teangan gitu. Jadi lamun ayat terpal baru atau awning yang mewah jangan ikut duduk di tempat itu karena eta mah boga batu. Jadi boga urang Barnung mah teanganna ciri na mangacung kayak urang jaga teangan terpal biru bari geus sararoe eta itu teh kan uyuhan bae ieu ge disebut agom, ieu ge disebut mulia, ieu disebut memeriahkan sampai nyun ieu tah dina urut rokok doang namanya menang menta di warung agen Madura doang. Kemudian nyun banner sakilobana banner aya foto kula sagala gede banget nah ieu bisa-bisa anggeus ieu dijadikeun kandang bebek doang. Aduh isuk-isuk banget aing da kutai bebek ieu urusan ramjadah panitia ieu. Mudah-mudahan ulah sungar-cengir baik. Mudah-mudahan ieu sanajan ke ieu kotroh urang jeung yakin ieu jadi pahala sakumaha disampaikeun ku Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an jalma nu sedekah dina acara Maulud sanajan sadirham. Memang sadirham eta 4,5 gram perak lamun dirupiahkeun 1.350.000 per orang urunana. Jadi RT tahun iya orang iuran Maulid Baginda Rasul per orang 1.350.000 rupiah. Eta pahalana sagede emas gunung disodakohkeun pikeun agama. Ngan karunya kana RT na nu ngumumkeun panitia, penting ngumumkeun isuk-isuk aya nu neuh eta. Nabi-nabi na ya RT kuat 1.300.000 anu acara Maulid. Buku ieu ge dipenta 50.000 bae ge. Aing pas sajana kan lunas ieu dong ieu. Tah mudah-mudahan urang kawin karo Allah ya urang dijadikeun ieu kabeh dijadikeun syafaat baginda Rasulullah untuk menyelamatkan kita dan menjadi saksi kita di akhirat kelak sebagai bukti bahwa kita pernah hidup di alam dunia dan pernah melakukan satu ubudiyah yang luar biasa, yaitu merayakan perayaan hari kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi barakati wa bi wasitatin nabiyil mustafa wa bi sirril fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.